Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 15 tarík, 5 mac, 2025, bicíbbaror hóboror mazé onorá beggúnoré estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhí ókkolóre. Terrorism bagi er guli maronor zoriya nabdoriyat massóiya de Bangladeshi massóiya dui zonor becá-becí zohóm. Bangladecór fulisor gereftar Báicansórottún sur goríyore aizar goidde Rohingya refuji ókkolóre. Denmark ar USA r delegationor visit Rohingya refugee campot. SAC Myanmar or aros ICJ r courtor prosecutoror hañsé junta militaryr leader Min Aung Hlaing ore gereftar goríyore zaibar. Hóboror kúlasa. Terrorism bagi e Bangladeshi massóiya dui zon, zetará niki nabdoriyar mazé massár, ítararé guli maronor zoriya añçúttu uddoni théngottún foriyóre becá-becí zohóm faiyé. Héndilla Tennafor administrator Sheikh Kasem Uddinor torfóttún ítarar mamalar uore ek ókkol goríyore zar buli hoiyóre aiccé. Ítararé ehón Cox's Bazar General Hospitalor mazé dabai ocúd goríballá foóñsai diyé buliyóre hoiyé. Héndilla yar ageyó terrorism bagi e Bangladeshi massóiya tin zonoré nabdoriyattún dóriyore nigiyé de ítarar aij foijjontoni hóbor nai buliyóre hoiyé. Héndilla hás goríyore yíanor uore Naf elakat táke de Bangladeshi pablik ókkolor torfóttún Bangladecór sorkaroré barbar barbar aros goríyore zailé yó aij foijjontoni Bangladecór sorkaror torfóttún honó ekkán action loiyóre no aiyé de yíanor mazé becá-becí ferecani zahir goijjé. Bangladecór fulisor hátot mazé Báicansórot asé de manúic ókkol kissú kissú sur goríyore aizar goidde, ítara héndilla 48 zon Rohingya sur goríyore aizar goidde, héçe bútore 11 zon maiyafuain, 20 zon gura gura fuain, héndilla arenin beçain buli hoiyóre fulisor torfóttún hoiyóre aiccé. Héndilla ítara sur goríyore aizar goidde cómot mazé Bangladecór fulice fot faiyóre tiyari zaga hoódde yíanor mazé Chittagongor Sitagunda upozila zaga yíanot mazé lot faiyóre gereftar goijjé. Héndilla hás goríyore Báicansórot 30,000or uore asé de manúic innin ehón mora sóra loiyóre héndilla sormo ókkol goríballá héndilla dabai ocúd gorí fare de héndilla cúzuk cubida no fonor zoriya íntun sur goríyore aizar goidde buli hoiyóre aiccé. Denmarkor tin zonniya uggúa delegation, zibar niki head Lone Thorup, South Asia Affairs Department of Danish Minister of Foreign Affairs or zimmadar, íbar torfóttún Rohingya refugee camp 9ot ar camp 8ot mazé visit gorónor fore héndilla Friendshipor hospitalot mazé visit goríyore héndilla Friendshipor hospitalor torfóttún Rohingya ókkolore dabai ocúd gorédde inor hal haliyot saiyé. Héndilla aró ítara Women Friendly Diyan Centerot mazé yó visit goríyore giyé, zenin niki muktir torfóttún solaiyóre nizadde camp 9ot mazé inor mazé zaiyóre yó hal haliyot ókkol saiyóre aiccé. Héndilla USA r sair zonniya uggúa delegation, zibar niki head Sydney, íbar torfóttún camp 1, camp 2, camp 8, camp 11ot mazé ar camp 18ot mazé yó ekku fúañti visit goríyore héndilla WFP torfóttún solaiyóre nizadde camp 11ot mazé electronic voucher distribution centerot mazé yó visit goijjé. Héndilla yar fore ítara refugee ókkol dede héndilla ofisot mazé yó visit goijjé. Héndilla International Rescue Committee, IRC r ofisot mazé Rohingya Cultural Memory Centerot mazé camp 18ot mazé yó visit goríyore giyé. SAC Myanmar party torfóttún International Criminal Court, ICC r prosecutoror hañsé dorhás goríyore aros goríyore giyé de Bormar junta military sorkare Bormar mazé busal onor fore loraire bondó goríbo buli hoiyóre declare gorónor fore héndilla zaga bozagat mazé hawai jahásor hamla goríyore Eprilor 2 tarík lota 68 zonor uore behusúri pablik ókkolóre mari félaiyé. Héndilla háit tinnán zagat mazé háwai jahásor hámla ókkol goríyoré. Héndilla hás goríyoré janta militeri sorkaror host Min Aung Hlaing ore só. Héndilla militerir aró orotakar 25 zonoré milaiyóre greftar goríyoré zaibollá Arjentinar kourtor torfóttun arrest warrant neelaileyó yíanor aij foijjonto honó ekcen dahá no zadde yíanollá. E kes yíanoré abar notun goríyoré zari goríyoré e zulumkur militerir orotakar zimmadar zetararé arrest warrant goríbollá listot asé ítararé arrest goríyoré zaibollá aros goríyoré giyé. Global Rohingya Forum USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnoré tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.